Partiit apeqqarissaarfigineqarnerat nangillugu aallakaatitsinerput aallartipparput, isiginnaarluarisi. Tamatumuuna Siumukkut maani apeqqarissaarfigissavagut piareersimappullu Lars Emil Johansen, Aleqa Hammond, Vittus Qujaukitsorlu. Taakkununnga apeqqutissaqaruit Facebookimi quppernitsinnut facebook.com titarnikippunga seqinersinermut iserlutit apeqquteqarsinnaavutit aallakaatitallu uuma naanerani telefonimut 36 16 66-imut sianersinnaajumaarlutit. Og klokken 20.50 er jeg klar med en dansksproget udgave af Krydsild. Også her kan I seere stille spørgsmål direkte til Siumut på facebook.com/RinaSinek. Efter Krydsilden er Siumut, kører de videre i radioen. Har du spørgsmål til dem der, kan du ringe på 36 16 66, og det kan du fra 21.15. Vi ses. Apeqqarissaannginnitsinnili ilisaritissut una takoqqaalaariartigu. Siumup anguniagaasa pingaarnerit piviusunngortinneqarnissaannut sulineq ingerlateqqissavarput. Ingerlaqqinnissatsinnullu peqatiseratsigit. Inuiaqatigiit nukittuut aammalu pisuut tassaapput inuiaat nikussaartut. Pigisaminnik nukittoqutillit tassaapput pisuussutiminnik iluaquteqartut. Tamannalu anguniakkatsinnut qitiuvoq. Taamaammat pisuussutivut uumaatsut, uumassusillit, nunalerinikkullu takornariaqarnikkut minnerunngitsumillu pisuussutitsinnit aatsitassanit isertitaqarnissarput suleriaqqinnissatsinnut qitiutipparput. Nunarput aningaasatigut imminut napatittoq aqqutissiuunniarlugu aatsitassat nunatsinnit annissorneqartussat akitsuuserneqarnissaat Siumumi anguniarparput. Aatsitassarsiorneq tassaassaaq avatangiisivut eqqarsaatigalugit mingutsitsinnginnissamik sakkortunerpaamik piumasaqaatitaqarfiusoq. Aatsitassat uranimik akullit avatangiisitsinnut peqqissutsitsinnullu ulorianaateqanngitsumik piiarneqarsinnaanerat aqqutissiuunniarlugu piiagassat uranimik akoqassusaasa qummut killilerneqarnissaa Siumumi suliniutigaarput. Aatsitassarsiornikkut nunatta inuisa suliffissaqarnissaannik qulakkeerinnittumik inatsiseqarnissaq Siumumi sulissutigaarput. Soorluttaaq suliariumunnittussarsiuussisarnermi nunatta suliffeqarfiutaasa aallaaviusarnissaat pingaartikkipput. Nunarput ilinniarsimassutsikkut imminut napatittoq Siumumi pilersinniarparput. Atuarfitsialaap iluatsitai ingerlaqqiffiussapput tulluarsarneqarlutik nukittorsarneqarlutillu. Meeqqat atuarfiinniit ilinniaqarumallutik ingerlaqqittartut amerlinissaat siunertaralugu. Ilinniagaqarnerup nalaani suliffeqarfinni sungiusarnissamut periarfissat pitsaanerusut ilinniartullu inissiaat amerlanerusut pilersinniarlugit Siumumiit aqqutissiuussiniarpugut. Meeqqat immikkut ilinniartinneqarnissamik pisariaqartitsisut ilinniarfinnut ingerlaqqinnissaminnut aporfeqannginnissaat Siumumi pingaartipparput. Nunatta immikkoortuini najugaqartut pisariaqartitaat aallaavigalugit piniakkatigut pisassiisarnermut aaqqissuussinissaq eqqukkusupparput. Nunatsinni piniartut ilisimasaat tunngavigalugit nungusaataanngitsumik piniakkanik atuineq aqutsinerlu ingerlanneqassaaq aamma ilisimatuussutsikkut ataqqineqarluni. Aalisakkanik avammut nunatsinnilu tunisassiorneq annertunerusoq angujumallugu imartaq nunatta oqartussaaffia 200 sømilip iluaniittoq aalisarnikkut atorluarneqarnissaa Siumumi sulissutiginiarparput. Aalisarfiit nutaat ujartorneqarniassammata misileraaffigineqarlutillu. Avataasiorluni aalisarnerup sinerissallu qanittuani aalisarnerup pisassiissuteqartarnikkut aaqqissuunneqarneri eqqarsaatigalugit imminnut unammillertuunnginnissaat aqqutissiuunniarparput. Nunatsinni innuttaasut tamarmik akilersinnaasaminnik pitsaasumik peqqinnartumillu inissaqarnissaat Siumumiit sulissutigeqqinniarparput. Sanaartornerup sinerissami naligiissumik ingerlanneqarnissaa angujumallugu suleriaqqinniarpugut. Nammineq inuttut peqqissuunissarput akisussaaffigaarput. Ilaatigullu inuunerup peqqinnartup angunissaanut ikorfartorneqartariaqartarpugut. Taamaattumik Siumumi pingaartippagut avatangiisivut peqqinnermik tunisisut pinaveersaartitsinerlu. Tamakku pisortaniit tapersersorneqartuartariaqarput qaammarsaavigineqartuartarlutillu. Nunatta nunanit allanit annertunerusumik soqutigineqalernera niuernikkut attaveqarnikkullu atorluarnissaa Siumumiit aqqutissiuutissavarput. Ilaatigut naalagaaffiup aallartitaqarfiisa kalaallinik atorfilittaqalernissaasa anguniarnerisigut aammalu nunatta nammineerluni nuna tamalaat akornanni aallartitaqarfiinik pilersitsinikkut. Niuerneq annertooq Siumumiit aqqutissiuunniarparput. Ilaatigut nunatta nioqqutissiaasa nunat tamalaat akornanni niuerutigineqartarnerisa nukittorsarneratigut. Niuerfiillu nutaat, suleqatigiiffiillu nutaat aamma aqqutissiuunerisigut. Inuussutissaqarnermut inatsit nunatta akisussaaffigilissavaa. Utoqqalineq toqqissisimanartoq aqqutissiuukkumallugu Siumumiit utoqqalinersiuteqartarnerup aaqqissuuteqqinnissaa sulissutiginiarparput. Erseqqissumik utoqqarnut politikkeqalernissap sulissutigineratigut. Napparsimaveqarneq eqqarsaatigalugu napparsimasut katsorsarneqartariaqartullu tamakkiisumik nunatsinni isumagineqartarnissaat aqqutissiuutissavarput illoqarfiit tamarmik napparsimaviisa nukittorsarnerisigut. Meeqqat inuusuttullu toqqissisimasut, peqqissut, tarnikkut timikkullu nukittuut, kinaassutsiminnik ilisimaarinnittut, ingerlariaqqinnissaminullu nalorninngitsut pilersikkumallugit meeqqanik inuusuttunillu ikorfartuineq siunnersuisarnerlu pitsaanerusoq Siumumi anguniagaraarput. Siumumi meeqqat inuusuttullu inuiaqatigiinnut akisussaaqataanerat oqartussaaqataanerallu ataqqillugu sulivugut. Siumut ingerlaqatigisigut. Siumukkut tikilluaritsi. Akitsuuseeriaatip royaltyp nunat siunissaa annaassinnaagaa oqaatigiuarparsi. Kisianni tamanna ajornartorsiortoq, AG-mi misissuinerput paasinarsivoq, tassa suliffeqarfinnut hunnorujunut misissuisunut isumaqatigiissutit atsiorneqarsimasut selskabsskattimik taasartagaannik akiliisussaasut paasinarsimmat. Taakku suliffeqarfiit Namminersorlutik Oqartussanik isumaqatigiissuteqarsimapput ukiuni 30-ni atuuttussamik selskabsskattimik akilersuisussaallutik. Isumaqatigiissutit inatsisitigut pituttuisuupput. Taanna isumaqatigiissutigisinnaavarput, Aleqa Hammond? Siullermik inuiaqatigiit pisuussutit aallaavigalugit imminut napatittussaanerat Siumup upperivaa. Aammalu inuiaqatigiit pisuussutimi qanoq atorneqarnissaa pillugu innuttaasut aalajangigassarivaat. Siumup pingaartippaa maannakkut isumaqatigiissutit atsiorneqarsimasut tassaapput misissueqqissaarnerup nalaani atuutsinneqartussat. Nunatsinni ullumimut tikillugu ataatsimilluunniit akuersissummik piiaanissamut tunisisoqarnikuunngilaq. Taamaattumik taanna erseqqissaassuterusuppara. Tusagassiorfitsigut aamma Siumup pisuussutit akitsuuserneqarnissaannut tunngatillugu piumasaqaataanut tunngasoq apeqquserniarsarineqarpoq. Kisianni tusagassiorfiit tamanna namminerisami isummersorneraniippoq. Kisiannili inuiaqatigiit namminneq pisuussutaasa qanoq taakkua akitsuusersorneqarnissaannut tunngatillugu Inatsisartuniippoq. Amerlanerussuteqarnerlu aamma kissaatigineqassappat Inatsisartuisa aalajangissavaat. Kisianni taakkua suliffeqarfiit 100 millionilikkaanik aningaasalillutik misissuipput. Ullormiit ullormut immaqa tatiginassuserput nunattalu tassami aatsitassarsiorneq aningaasarsiorfissatut pigivaa, arlaatigut ersissutigilisiuk suliffeqarfissuit suleqatigiuminaattutut taavalu ullormiit ullormut aalajangertartutut inississappatigut? Nunarput ullumiit ullormut aalajangerneq ajorpoq. Aamma taamani sulisoqarneq ajorpoq. Inuiaqatigiinni sinaakkutissat Inatsisartut Naalakkersuisullu ataatsimoorlutik suliarisarpaat. Tamannalu tunngavigalugu pisuussutit qanoq atorneqarnissaannut tunngatillugu piumasaqaatit Inatsisartutigut akuersissutigineqartussaapput. Ullumimut tikillugu piiaanissamut akuersissummik tunniussoqarnikuunngilaq. Maannakkut akuersissut tunniunneqarsimasut tassaapput misissueqqissaarnerup nalaani aamma taakkualu akileraartariaasianut tunngatillugu nalinginnaasumik sinaakkusiussat atsiukkat. Taakkulu nalinginnaasumik sinaakkusiussani aamma immikkut erseqqisimasoq, erseqqilluinnartoq allassimavoq, tusagassiortut saqqummersinneq ajugaat. Tassaavoq taakkua selskabit nunap inatsisai tassalu akileraarutitigut aammalu akitsuuseriaatsitigut qanorusineraniluunniit inatsisit atuuttut taakkua tulluarsarfigisuassavaat. Aamma akuersissummik pereersimagaluarunilluunniit. Tatiginassutip arlaatigut asoratarsinnaanera suleqataaniartunut ersissutiginngilagut. Tassa Siumut taanna aqqutigerusutaa, Vittus Qujaukitsoq? Siumuminngaanniit uagut suleqatigisatsinnut tatiginassutsimik toqqammaveqarluta suleqataanissarput naatsorsuutigineqassaaq. Nunatta patajaatsumik ineriartortinnissaanut Siumut qineqqusaarpoq. Aamma ukiuni aggersuni isertitassatigut periarfissagut naammattusaarniarlugit aatsitassaninngaanniit ilaatigut akitsuusiisarnermik oqariartuuteqarnerput aallaaveqarpoq. Aatsitassarsiorfiit avataaneersut naatsorsuutigissavaat nunatsinni naalakkersuinikkut apeqqut nalorninaatsumik Siumut siuttuulluni inissisimalerpat ukiuni aggersuni aalajangiiffigineqassasoq apeqquserneqarsinnaanngitsumik. Lars Emil Johansen, ilissi ersissutiginngilisiuk suliffeqarfiit taamannak qimaarnissaat, taava assigiinngitsunik isummertaqattaarneq peqqutaalluni? Isumaqarpunga oqartuarsinnaanngitsoq assigiinngitsunik isummertaqattaartoqartoq. Tassa pissutigalugu ila inatsiseqarpugut, aatsitassat pillugu inatsiseqarpugut. Tassani paragraf 16, 17, 18-imilu erseqqeqinnaartumik nassuiarneqarpoq qanoq ittunik akileraarusiisoqarsinnaasoq. Aamma tassani royalty ilaavoq. Tuluttuuani royalty oqaaseq atorneqarpoq qallunaatuani tunisassiornermut afgiftitut taaneqaraluartoq. Isumaqarpunga aamma una mianersuutigisariaqarpoq aatsitassarsiorfittut nutaatut ingerlanissatsinni tusagassiorfitsigut selskabinut isumaqatiginninniannginnissarput. Oqannarsinnaavugut aatsitassat pillugu inatsisip periarfissaritaani ajoqutagalugit soorunami nunarput iluanaaruteqartariaqarpoq. Nunani allani aallartitaqarfiit napparsimavimmi imaluunniit peqqinnissaqarfimmi suliaritinnerit pilatsinnerit immaqa allallu amerlanerpaat suliarineqartarnissaat nunarput siunissami taama unammilligassaqartigisoq aningaasatigut, ukiut qulit qaangiuppata ukiumut agguaqatigiissillugu 1 milliard amigaatigisartussaavoq. Tamakkua sulissutiginiakkasi suminngaanniit aningaasalersorniarpisigit, Aleqa Hammond? Siullermik erseqqissaassutigissavara uagut Siumuminngaanniit ukua ukiumut 1 milliard amigaatigineqartalernissaanut tunngatillugu taanna nalunaarusiaq ukua naalakkersuisuugallartunit suliarisaavoq. Taannalu suliarinermini amigaatigisussaavaa 1 milliard ukiumut taamani inuiaqatigiit ingerlatsinerat isikkoqaannarpat. Aamma tassani taakkua naalakkersuisooqatigiit nalunaarusiaminnit aatsitassatigut isertitassaqarnissaq naatsorsuutiginngilaat. Taamaattumik uagut kisitsisit allaqqinnaaq tunngavigivarput. Tassalu uagut siunissami isigisumik aningaasaqarnerput patajaartumik inissisimatinniarparput. Inuiaqatigiit pisuussutiminnik, tassalu aatsitassaatiminnik, aalisartaminnik, takornariaqarnermillu imminut pilersortuusut. Taamaattumik taanna tunngaviinnarlugu aallaavigalugu kisitsisit uagut taakkua atugaat uagut atunngilagut. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit imaluunniit akileraartarnermut atugarissaarnermullu isumalioqatigiissitaq. Tassa imannak apeqquserpassi taamanna. Tassa ima suliarisaat, suliarititaat ajunngilaq isummersoqataaffigissavarput. Kisianni taassuma ataatsimiititaliarsuup misissornikuunngilaa nunatta aatsitassatigut isertitaqaatigisinnaasaat. Maannakkut inuiaqatigiit aatsitassarsiorfiunngitsut tunngavigalugu misissuititsinikuupput. Taamaattumik kisitsisit allaavoq. Kisianni ukiut qulit tulliuttut eqqartorpagut, ukiullu qulit taakku ingerlaneranni naluarpulluunniit aatsitassanngaanniit aningaasanik pisinnaassanerluta. Arlaatigut maannakkut iliuuseqartoqartariaqarnerani oqalunneq upperinngilisiuk, iluamik tigoorsunngilisiuk? Uani apeqqutaanngilaq upperivugut upperinnginnerivut. Uagut Siumumi oqariartuutigut qitiutikkusuppagut. Ukua naalakkersuisooqatigiit suliarisimasatit taakkua oqaaseqarfigissavaat. Kisiannili uagut Siumumi imaappugut. Inuiaqatigiinni nalorninngilagut, inuiaqatigiit sumi aningaasatigut imminut pilersussanersut. Tassalu uagut aallaqqaataaniilli pisuussutip piiarneqartussap annissorneqartussallu pinngitsooratik innuttaasunut piginnittunut pissarsiassaat qulakkeerumallugu Inatsisartunut sassarpugut. Aammalu tamanna ima patajaatsigaaq qinnuteqaatit siulliit apuutereerput. Taamaattumik naatsorsuutigineqassooq aamma siunissami suli soqutiginninneq annertunerussasoq pisuussutigut aallaavigalugu aningaasaqarnerput ilusilersorneqassaaq. Tassa imaappa apeqquserpassi ukua nalunaarusiat tullerisukaannarlutik takkuttut? Oqaloqataaffigisorput nalunaarusiat. Kisianni uagut isumaqanngilagut pinngitsoorani taanna aqqutissaasoq pissutigalugu nalunaarusiami tassani oqaluuserineqartumi akileraartarneq akitsuussiisarnermullu ataatsimiititaliarsuup innersuussutaani aatsitassatigut isertitaqartussaannginnera uagut peqataaffiginngilarput. Kisiannimi ukiut qulit iluanni aatsitassanik isertitaqalersinnaanerput naatsorsuutigigassiuk? Soorunami. Qanoq ilillusi? Soorunami maannakkut nunat allaninngaanneersut misissueqqissaarnissamut soqutiginnittut imaaginnavipput. Aamma oqallinnerput sakkortugaluartorluunniit qimarrattoqanngilaq. Aamma qimarrattoqarnissamut oqalunneq uagut peqataaffigissanngilarput. Uagut peqataaffigerusupparput oqaloqatiginneq torersoq, pitsaasoq, isumaqatiginninniarnermut kalaallit piffissaq qanoq iliorniluunniit nukittunerpaaffissaani isumaqatigiissuteqartoq, aammalu qulakkeerinnittoq nunatsinni royalty atuutsinneqartumik aatsaat peqalereerutta piiaanissamut akuersissutimik tunniussisinnaasoq. Atugarissaarneq ullumikkutut ittoq ataannassappat, tassa milliardi amigaatigaaq uanilu siunnersuutigineqarnikuuvoq aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiinninngaanniit, ukua utoqqalinersisarnermut ukiut qaffanneqassasut, 2016-imi 2029-mioqqooqaarlu. Taanna Siumuminngaanniit ilissi sulissutiginiarpisiuk? Una oqaaseqqaarusuppara uanga isumaqatiginnginnakku uanga nammineq. Taanna innuttaasut akileraarutitigut nammakkersorneqarnerata kisimi isumalluutigineqarnissaa imaluunniit atugarissaarutit assigiinngitsut mikinerulernissaannik siunertaqarneq. Isumaqarpunga isertitat amerlinissaannik sulissutaqartariaqartugut. Tallimanik periarfissaqarpugut isumaga malillugu piaartumik aallartinneqarsinnaasunik Kujataani aatsitassarsiorfiit marluk maani Nuup eqqaani saminissarsiorfik ataaseq Maniitsup eqqaani aatsitsiviliornissaq Diskobugtimilu uuliasiornissaq. Taakkua aallartissinnaagutsigit. Taava nunatsinni isertitat amerlanerusut pissarsiarisinnaalissavagut. Isumaqarpunga taanna pissarsiatta kaagip aggoqqittaqattaarnera pivallaarnagu allisittariaqaripput inuiaat atugarliortinnagit kisianni inuiaat atugarissaarnerat tunngavilerumallugu siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu. Kisiannimi piviusorsiorpat ukiut qulit iluanni taamannak aningaasarsiulersinnaaneq. Uanga sooq piviusorsiortuussannginnersoq, Killavaat alannguanni aatsitassarsiorneq aallartissallugu piaartumik. Utersimanngilanga sooq Isukasianik siuminissarsiorneq piartumik aallartissallugu piviusorsiortuunnginnersoq. Utersimanngilaq Alcoap aatsitsuiliornissaa Maniitsumi piartumik aallartissallugu sooq piviusorsiunnginnersoq. Aamma utersimanngilanga uuliaqarsimappat uuliamik piiaalernissaq sooq piviusorsiortuunnginneq. Immitsinnut nikallorsassanngilaq, isumaqarpunga periarfissuit ammasumik pissuseqarluta sulissutigisariaqaragut. Killavaat hunnorujuinnarnik sulisoqarsinnaapput kisianni. Aap, kisianni kuannersuit saninnguaniippoq aamma taanna isummarfigisinnaagutsigu, kuannersuit annerujussuarmik suna nunatsinnut iluaqutaasinnaapput. Tassa suliffissatigut aammalu isertitassatigut annertoorujussuarmik periarfissaqarpoq Kujataanik suni tamanik periarfissaasuasimmat massakkut. Ullumi ualimi aatsaat Kujataaninngaanniit tikippunga. Taqqavani neriunneq, neriuutissaqarneq amigaataavoq, aallartittariaqarpugut, periarfissat taakku marluk aallartittariaqarpugut. Nuup eqqaani oqarnittut aamma aallartinnissaq periarfissaqartariaqarpoq. Taavalu Qeqqata Kommuniani aammalu Avannaani periarfissat taakku atortariaqarput. Isumaqarpunga qanoq iliunngikkutta utaqqinissarput siusinerussasoq, qanoq iliorutta, aalajangerutta utaqqinissarput sivikinnerussasoq. Vittus Qujaukitsoq, royaltiesinik taakku taaneqartartut akitsuuseeriaatsit pillugit isumalluuteqartorujussuusi. Nunarpullu akeqanngitsumik tunniunnialerapput oqaluinnarlusi. Tassaniuna sunarpiaq pigisi? Ullumikkut nunatta killiffia qiviarutsigu suliffissaaleqineq ullumikkut annertoorujussuuvoq. Kommunit nalunaarutaat aallaavigalugit inuit 5400 sinnerlugit suliffissaaleqipput. Unittoortoqarsimaneranik ullumikkut takussutissaavoq suliffissaaleqineq. Sanaartorneq qiviarutsigu sanaartugassat avataaninngaanneersunik sulisorpassuarnik ajoraluartumik sulisoqarluni ingerlanneqarput. Siunissaq ungasinnerusoq isiginagu massakkut killiffipput qiviaannarutsigu iliuuseqartoqarnissaanik pisariaqartitsisoqarpoq. Iliuuseqarnissarlu inuiaqatigiit pisariaqartitaat massakkorpiaq aningaasatigut nunarput makittarissisissagutsigu tassaavoq suliffissaaleqisut taakkorparujussuit sulilersinneqarnissaat. Toqqissisimannginneq inuiaqatigiinni taanna arlaatigut iliuuseqarfigisariaqarparput massakkut toqqorternagu sunaana ersissutigineqartoq qinikkaniit ullumikkut oqaatigineqarusunngitsoq suliffissaaleqinerup ullumikkut taama annertutiginera. Nalunaarsukkat qiviaannaraanni Naalakkersuisut eqqortumik nalunaaruteqarneq ajorput suliffissaaleqinerup nunap immikkoortuini qanoq assigiinngisitaartigalunilu annertutiginera. Ila sulisoqarnikkut iliuuserineqartussat eqqortut pilersinnaanngillat suliffissaaleqineq ullumikkutut inissisimatillugu iliuuseqartoqanngippat. Qanormi ilissi iliuuseqassagassi, ersarissumik, erseqqissumik oqaatigisinnaaviuk, qanoq iliussagassi suliffissaaleqisut ikilisinniarlugit? Suliffissaaleqisut ikilisinnissaannut siullerpaamik suliffissaaleqisut sulilersinneqarnissaannut piareersarneq nukingiuttariaqarparput. Sumi? Aalisarnerup tungaatigut tulaanneqartartut nunamut annertusinerisigut sanaartornikkut, kalaallit sanaartornikkut suliaqartut piginnaasaqartullu atornerisigut aatsitassarsiornermilu siunissami oqaatigineqareersut periarfissat timitalerlugit kalaallinik piareersaaneq massakkut timitalimmik piareersartariaqarparput. Kisianni siunissaq ungasinnerusoq isigalugu meeqqat atuarfianniit meerartagut perorsartariaqalerpagut silarsuaq aatsitassarsiornermik aalisarnermik takornariaqarnermik allarpassuartigullu siunissami suliffiusussanik piareersarfittut meerartatsinnik perorsaalernissarput taanna aallartittariaqarpoq. Uani qineqqusaarutissinnut nunarput ilinniarsimassutikkut imminut napatittoq anguniarusupparsi qanoruna paasisariaqartoq, Aleqa Hammond? Paatsuugassaanngilaq taanna. Nuna namminersortoq aamma imminut tatigisoq tassaavoq innuttaamini sullinneqarlunilu suliffiusoq. Uanga assersuutigisarpara inuusuttuaraangallaraanninngaanniit maannakkumut qanoq silarsuaq assigiinngitsigisoq massakkut ikaarsaarfigisimagipput. Taamanikkut uanga tusarsimanngilanga kalaallinik pisortanik, kalaallinik pilotinik, timmisartortartunik, kalaallinik nakorsanik, kalaallinik inatsisilerituunik. Massakkut taamaattorpassuaqarpugut. Taamaattumik isumaqarpunga kalaallit ingerlaffipput, ilinniarsimassutsikkut imminut qaffasinnerusumik inissisimajumalluta siunnerfipput, aalajaaffigalugu upperalugu ingerlaffigisuaannarparput. Ullumikkut neqarluni takussaasorpassuaqarpoq. Tassuunartaatigullu patajaatsumik ingerlavugut, ukiut tamaasa naammassisartut aatsaat taama amerlatigisarput. Taamaattumik uanga qulaqutiginngilara Siumuminngaanniit taanna ilinniarsimassutikkut qaffassaanissamut siunnerfigisaq politikkikkut inuiaqatigiinni peqataaffiusoq aammalu upperineqarlunilu siunnerfiusoq ingiaqatigiigaatigut. Aamma qulaqutiginngilarput ukiut ikittuinnaat ingerlaneranni suli angusartakkavut ulluminngaanniit qaffannerugaassapput inuiaqatigiit nammineerlutik ingerlaarfimminni angusaat. Aap, tassa uani imaappa nakorsat allallu maani nunatsinni ilinniartitalissagigut imaluunniit? Imatut isumaqarpoq, ulloq manna tikillugu soorunami ukiut qanittuinnaat ingerlaneranni tamakku ilinniarfigisinnaanngilagut maani. Kisianni taamaakkaluartoq kalaalerpassuit tunuarsimaassutiginngilaat nunarput qimallugu danskisut imaluunniit tuluttut oqalulluta ilinniagaqarsinnaanissatsinnik sapiissuseqartorujussuuvugut. Aamma tamanna atorneqarpoq. Tamanna pisuussutigaarput uagut kalaallit ilikkarumassutsitsinnut. Taannalu isumaqarpunga ukiut tamaasa amerligaluttuinnartoq, suli qanorli kinguaavut tullivut, qanoq uagutsinniit sapiissuseqarnerutigissappat. Taamaattumik uanga isumaqarpunga Siumuminngaanniit siunnerfip qaamasuusoq. Aammalu ilinniarsimaffiit allat ullumikkut takuneq ajukkavut. Aamma pigineqalissapput inoqatitsinnut maani Kalaallit Nunaanni. Suu, soorlu. Soorlu amerliartuinnassapput aatsitassarsiornerup silarsuaani aamma immikkut ilinniagaqartut, aammalu uuliasiornermut tunngatillugu isumaqatiginninniarsinnaasut, aammalu aatsitassarsiorfiup silarsuaani teologit aammalu misissueqqissaartut amerlanerit kalaallit pigiartulissagipput, piffissaq qanittoq isigalugu uagut pissusissamisoortutut isigivarput. Taakkua soorunami aningaasanik naleqassapput ilinniartitsiniaraanni, suminngaanniit aningaasat aaneqassaaq? Pingaarnersiuineq pingaaruteqarluinnarpoq naalakkersuinikkut, soorlu uagut taamaatisimasugut aamma siuttuunitsinni ilinniartitaaneq inuiaqatigiinni annertunerpaaq tunuliaqutserumallugu sipaarniarnikuuvugut assigiinngitsutigut annernarsinnaasunik allanik. Kisianni aningaasaliineruvoq isumatusaartoq, aningaasaliineruvoq siunissatsinnik pitsaanerusumik, kalaallit innuttatsinnik, inoqatitsinnik, nunaqqatitsinnik kiffartuussinnik qaffasinnerpaaq, nuimanerpaaq, aammalu kalaallisut oqaluffiusoq, taanna qulakkeerusullugu aningaasaliisimavugut. Tamannalu isumaqarpugut qujanartumik aamma partiit allat peqataaffigimmassuk siunnerfik taanna ingerlateqqinneqarmat. Uani qineqqusaarutissinnut aamma eqqaavarsi nunatsinni inuit tamarmik akilersinnaasaannik peqqinnartunillu inissaqartittarnissaat Siumumit sulissutigeqqinniarlugu. Taannartaa arlaatigut immaqa apeqqusernilaarsinnaavoq ukiuni 30-ni aquttuunissinni inissiat massakkut aserfallassimaqisut oqoraqisullu takusinnaavugut. Qanoq ilillutik qinersisartut uppereqqilersinnaagamikkit? Isumaqarpunga oqaluttuarisaaneq aamma eqqortumik oqaatigisariaqarit taamatut aperissaguit. Tassa oqaluttuarisaaneq imaappoq, 80-ikkut aallartinneranni inissiarpassuit naalagaaffiup ukiorpassuarni sanaartorsimasai namminersornerullutik taamanikkut oqartussat tigusimavaat. Taakkulu ingerlateqqinniarsarineqarsimapput ukiorpassuarni. Taavalu aamma ukiuni 30-ni Siumut aquttuunikuunngilaq kisimi. Ukiuni 30-ni Siumut Inuit Ataqatigiillu ukiorpassuarni ingerlasimapput aammalu Siumut Atassullu. Inissiat taakkua suliariartorsimavoq ukiut taakku ingerlaneranni aamma piginneqatigiilluni inissialiorneq aammalu namminneq inissialiorneq periarfissiuunneqarsimalluni. Aamma taakku aqqutigalugit ingerlaqqissinnaavugut ukiuni aggersuni. Kisianni ukua oqarpusi kikkulluunniit akissaqartitaannik inissialiortoqartariaqartoq. Taamaattorli akissaqartoqartarsimanngilaq nutarsaaqqinnissamut imaluunniit iluarsartuussinissamut. Taanna pissutigalugu akit aamma appasippallaarsimammata aamma ullumikkut oqaatigineqarpoq paasiniaanitsinni akit appasippallaarmata iluarsartuussoqarsinnaasimanngilaq. Arlaatigut akit qaffanneqartariaqarnera sulissutigissannginnassiuk ineqarneq pitsaanerulissappat? Eqqarsartaaseq taanna atuisut tamatigut nammakkersorlugit ingerlatsineq taanna uanga isumaqatiginngilara. Soorunami pingaarnersiuineq ila allaffissornermut qanoq amerlatigisut atorneqarpat inissiat aqunneqarnerat eqqarsaatigalugu. Inissiat iluamik, inissianut atugassat iluamik atortinneqarpata aamma angusinnaavarput soorunami akisuallaannginnerusunik innuttaasunullu naleqqunnerusunik inissialiornissaq. Aamma siaarnerugutsigu sanaartorneq. Ataasiakkaani sanaartupilorujussuaqattaarnerup akit paungarsuaq pisittarpai. Taamaattumik siaarnerugutsigu aamma akit qaffarujussuarnissaat sanaartornermut akit qaffarujussuarnissaat pinaveersaartinnerusinnaavarput. Aqutsinissamut periarfissaqarpoq. Oqarsinnaanngilagut innuttaasut inissiatigut pilersornissaannut akissaqarnata. Pinngitsoorata akissaqartussaavugut, pinngitsoorata innuttaasut inissaqartussaammata. Tassami aningaasat taava suminngaanniit aaneqassappat? Tassa aatsaannguaq nassuiarpara aningaasat inissialiornermut atorneqartussat inissianut naleqquttutut, naleqquttumik atorneqarpata, allaffissornikkut atorneqarnera annikillillugu, ataasiakkaanilu sanaartupiloornikkut akeqaffannerisigut ikittuinnarnik sanaartorneq. Tassa kingunerisarmut taanna pinaveersaarlugu. Siaruarneratigut amerlanerusut aamma sanaartorneqarsinnaapput. Vittus Qujaukitsoq. Eqqaamasariaqarpoq Siumup pilersitaanik sanaartornermut iluarsartuussinermullu aningaasaateqarfik 2000-imi pilersinneqarpoq. Tassani siunertaavoq naalagaaffimmiit taava Namminersorlutik Oqartussat taamanikkut inissiaataasa aserfallassimasut nutarternissaannut, sanaartornermi aningaasaliissutaasut annertunerusumik, sukkanerusumik, pitsaanerusumillu iluarsartuunnissaannut siunertaqarneq. Oquk eqqartorneqartoq aatsaat 2006 kingorna tusagassiuutsigut eqqumaariffigineqalerpoq oqoqarnera. Ila inissiat aserfallassimasut oqoqarneralu taakku isumaqarpunga mianersuutassaasut imminnut taputartuullugit oqallittoqannginnissaa, tassami Siumumiit uagut sanaartornerup pitsaasumik pilersaarusiukkamillu ingerlanissaanut sanaartornermut iluarsartuussinissamullu aningaasaateqarfik pilersinnikuuarput. Aatsaat taamaaliornitsigut sanaartugassat ukiuni pingasuni Siumut pilersaarutaareersimasut nikisinneqarsinnaanerannut aningaasaliissutit eqaatsumik sumiiffinnik pisariaqartitsineq aallaavigalugu sanaartortoqarsinnaaneranut aallaaviusussaammata. Taakkoqarsimanngikkaluarpat ukiuni kingullerni sanaartorneq takusarput piviusunngorsimanavianngikkaluarpoq. Aserfallatsaaliisimagaanni oquk pinaveersaarneqarsimasinnaagaluarpa? Oquk assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarpoq. Sanaartornermi najoqqutassaasut ilumut eqqortut aallaavigalugit sanaartortoqarnera apeqquserneqarsinnaavoq. Ila sanaartukkat nutaat naammassineqarsimasut nakkutigineqarneranni nakkutilliineq pitsaasimanngimmat paasinarsiartorpoq oquk annertuumik inissiani attartukkani namminerlu sanaani ingammik ukiuni kingulliunerusuni takussaaleraluttuinnartoq. Qangaanerusoq inissiat sanaartorneqarsimasut oqummik ajornartorsiuteqarfiunngitsut amerlasoorpassuupput. Kisiannili nakkutilliineq sanaartornermi taanna sukatertariaqartutut isikkoqalersimavoq, taannalu aallaavigalugu iliuuseqarnissarput uagut Siumumiit ersarissumik aamma takorluukkatsinnut ilaavoq. Qanoq nakkutilliineq suna nassuialaarsinnaaviuk? Inissiat sunaluunniit sanaartorneqarpat tunniunneqalinnginnerani nakkutigisassaavoq ilumut inissiaq isumannaatsuunersoq taavalu oqummik pilertoqarsinnaaneranut ilumut aamma naammattusaarneqarsimanersoq najoqqutassallu eqqortut malillugit sanasoqarsimanersoq. Aleqa Hammond, nalunaarusiat imaluunniit nassuiaatit ilaanni oqaatigineqarpoq Namminersorlutik Oqartussat inissiaataanni 4500 ajortumik inissisimasut. Taakkulu aaqqinneqassappata pinngitsoorani aningaasarpassuarnik naleqartussaavoq. Aamma oqaatigineqarpoq ullumi paasiniaanitsinni inissiamut attartornermut aki annikippallaaqaaq. Qaffanneqartariaqarpa ukua Lars Schmidt Johansen oqaatigisaa allaffissornermut aningaasat naammannavianngillat sanaartortoqarnerulernissaannut? Uagut Siumuminngaanniit oqariartunngilagut innuttaasut ineqarnermut aningaasartuutaat ullumi qaffaqqinnerussasut. Ukua naalakkersuisooqatigiit atuunneranni eqqaamanerlunngikkukku ippassaanikkut nutaarsiassarivarsi 27 procentingajammik tamassi missaa angullugu. Ukiut sisamat ingerlanerinnaanni ineqarnermut qaffariaa taama annertutigisoq. Inuiaqatigiit kikkulluunniit imminut pilersorniarsarigaluartulluunniit akissaqartinngilaat suli akisunerulersinnissaanut inissinnissaq. Isumaqarpunga Siumuminngaanniit uagut naalakkersuinikkut, naalakkersuisuutitaqartussat, oquup inuiaqatigiinnilu pitsaasumik peqqinnartumik inuuneqarniarnermut tunngatillugu pingaarnersiuinissamut. Taanna pingaartinnerpaajullugu ingerlaqataaniartunut tunngatillugu isumaqatiginninniarneq isumaqarpunga qitiulluinnassasoq. Aamma isumaqarpugut pingaaruteqarluinnartuusoq naalakkersuinikkut tunuliaqutsiisoqartariaqartoq innuttaasunut immikkut ittumik isigineqarluni iliuuseqarfigineqartariaqarnera naalakkersuisut pingaarnersiuinerminni salliutissagaat imaanngitsoq akiligassaq inuiaqatigiinni miloriutiinnarlugu. Kikkumiuk taava pilliuteqartariaqartut? Isumaqarpunga inuiaqatigiit tamatta akisussaaqataavugut. Inuiaqatigiit tamattaalluta pilliuteqartariaqarpugut, inuiaqatigiit peqqissut aamma taakkua taakkua ilanngullugit iliuuseqarniassagutta. Aamma ilanngullugit oqaatigilara soorlu Vittus Qujaukitsoq oqaatigereeraa nakkutilleriaatsimut tunngatillugu ilanngullugu nalilersorparput. Ukiuni kingullerni isugutanneruvoq silaannarput. Aammalu taassuma namminerisama nassatarivaat. Nutaamik aamma uagut piumasaqaatitsinni naleqqussaasariaqartugut. Takusarpagut illorsuarni sanaartortut maaniluunniit aqqusinermi takusarpagut, sanaartortut piussinataani takusarpagut kiffiutissartaa silialuttaritittut. Imaluunniit silaannarmiittut arlaatigulluunniit qalilerneqanngitsut atortussat qisui maaniinnarmiittut soorunami isugutappata oqummik pilersinneqarnissaanut aaneralaannguuvoq. Siornatigut tulli silaannarpoq taama panertigiunnaarami. Taamaattumik tamakkorpassuupput aamma ilanngullugu nalilersuutissavut piumasaqaatitsinnullu aningaasaliissutitsinnut illersuiniarutta piumasaqaatigut ersarinnerusut ullutsinni tulluarnerusut pilersittariaqarput isumaqarpugut. Taamaattumik inuiaqatigiit aningaasaatai, aningaasaliissutigisavut sanaartornermi, aamma illersorlugit, sapinngisamik sivisunerpaamik pitsaasumik inuuffigineqarsinnaanerat aqqutissiueqataaffigisariaqarpagut. Aningaasaliissutit tamatta pilliuteqarniarutta, skattikkut isertinniarneqarnerlutik, tamatta pilliuteqarniarpugut kisianni qanoq? Inuiaqatigiit ineqarnermikkut aserfallattaalinissamut aningaasaleeqataareertarput. Inuiaqatigiit aamma landskassimut akileraarutitigut akiliisarnermikkut aamma akileeqataareertarput inuiaqatigiinni pingaarnersiuinissatsinnut tunuliaqutaasussanik. Aamma isumaqarpugut sanaartoriaaserput pisoqarsuit ila nutartiinnarnissaannut tunngatillugu aaqqissueriaaseq qimakkiartorneqarpoq tamatsinnit. Aammalu pitsaasumik ullutsinni tulluarnerusumik sanariaaseqarluni aallaaveqartumik ingerlaffiuvoq. Aqagutsiaannannguaq ajornartorsiut aaqqinneqarsinnaanngilaq. Imaalillatsiaannarlugu aaqqissutissamik nassaartoqarsinnaanngilaq oqarluta aappaagumut tamarmik piuinnaarsimassapput. Kisianni pingaarnersiuineq siunnerfillu ersarissoq. Tamarmik kivitsisussanik peqataaffigineqarsinnaasoq. Aammalu pingaarnerup suli nunatsinni sanasutta aammalu sanaartornermi ingerlataqartut tatta nunaqqatitta tamanna kivinniarnissaanut tunuliaqutaasariaqartugut isumaqarpugut. Qanoq? Ila maannakkut naalakkersuinikkut aaqqissueriaatsimi sanaartornermi total entreprisemik taaneqartartut ingerlanneqarpoq. Tassalu suliassaq ataasersuaq suliffeqarfissuarmi angisuumik kisiat suliakkiutigalugu. Taassuma nassatarivaa nunatsinni kalaaleqativut sanasuusut aammalu immikkut suliaqartuusut illuliortiternermi kivitseqataasinnaasut qulliliortut, amiisut, sanasut assigiinngitsullu. Immikkut qullilerisut. Tamakkua atorneqarnatilluunniit isiginnaaginnartunngortinniarneqarneri uagut Siumumi peqataaffigissanngilarput. Suliassaq fagentrepriseusumik suliakkiutigineqartarnissaa uagut anersaaraarput. Sanaartornermut akikinnerpaaq ujarniarneqartarpoq. Taavalu ukua akikinnerit ujarneqassappata, inigisamut akiliutissat allallu sanaartornermut akikinneq ujartorniarneqartarpoq. Taanna isumaqatiginnginnassiuk kikkut tamarmik qanoruna, akissaqartissappassuk ineqarnermut? Fagentreprise eqqarsaatigiviuk? Naamik, uani soorlu sanaartortitsinermut akikinnerpaaq ujartorlugu. Massakkut uagut misissuititsigatta takutippaat maannakkut suliassaq ataasikullassuaq firmamik ataasiinnarmik suliakkiunneqartarnera suliakkiutinik aggulullugu kivitsisinnaasunut tunniullugu fagentreprisemut siminngaanniit akikinneruneq ajorpoq. Taamaattumik oqarluartaarnerinnaavoq, kalaallit ilissi peqataaniarusi kattuttariaqarpusi unammillerniarusi angisuunut. Taamaattumik uagut isumaqarpugut kivitsisinnaasavut aallaavigalugit, nunatsinni sanarfisinnaasut aallaavigalugit, ilinniarsimasortavut aallaavigalugit, soorunami nunamannut ingerlanneqassaaq. Tassami sukkut taava iluaqutigissagamigit taannartaa? Ila, apeqqutigisinnaavara utimut, suna ajoqutigissagamiuk? Tassami una sukkut iluaqutigissagamiuk taakkua eqqartukkatit atorutsigit? Ila, soorunami nuna inuttaminik, innuttaminik suliarineqarluni ingerlanneqassaaq apeqquserneqartariaqanngilarluunniit. Kalaallit nunamini nunartik sanarfissavaat, nunamini illuliassat sanassavaat, aamma nunatsinni sanaartugassavut aallaavigissavut inuit aallaavigalugit soorunami. Atugarissaarneq ingerlatiinnarneqassappat, 1 milliardi taakku eqqaaqqissuakka amigaatigineqarput nalunaarusiani eqqartorneqarnikuusut aammalu iluamik tigoqquneqartut massakkullu iliuuseqaqqusisut. Atugarissaarneq atortinneqaannassuaq, Vittus Qujaukitsoq? Una sanaartornermut tunngatillugu inissiat imminut akilersinnaasut eqqartorneqarneranni eqqaamaneqartariaqarpoq periuseq allaanerussuteqalernikuugami nunagissaanermut aningaasartuutaasartut siusinnerusukkut namminersornerullutik oqartussat taamanikkut matussertarsimasaat ullumikkut ineqarfinnut tamakkiisumik akilerneqartussanngorlugit ullumikkut inissinneqarsimanerat. Taanna peqqutigerpiarlugu ineqartut tamakkiisumik sanaartukkanik akilersuinerminni pisussaaffilerneqarsimanerat nunagissaanermut aningaasartuutit inuiaqatigiit siornatigut matussertarsimasaat taakkuninnga nanertuutaasunut ilaalernikuupput. Ila nalilersugassat ilagivaat nunagissaanermut. Tassa unaana sanaartugassarnermut apeqqutinga akilaarsinnaavit atugarissaarneq pitsanngoriartussava imaluunniit qanoq, isumaqarfigaasiuk atugarissaarneq nunatsinni atuutiinnassava? Soorunami. Kisiannimi inuit suliffissaaleqisut 5400 massakkorpiaq taakku sulilersinneqarnissaannut iliuuseqarutta naatsorsuutigisariaqarpoq aamma taakku akileraartarnikkut nunatsinnut nammaqataalernissaat. Taamaasilluta inuiaqatigiinni aningaasat kaaviiaartitagut amerliinnarnatik kisianni akissaqalissuugut inuussutissarsiutinnut nutaanik pilersitsiortornissatsinnut atuarfiit piorsarnissaannut ilinniartitaanermut allarpassuartigullu takorluukkatta timitalernissaannut aningaasanik aallernissatsinnut aatsaat nukissaqalissuugut inuit ullumikkut isumaginninnikkut pisartagaqartut sulilersinneqalerpata. Peqqinnissaqarfik pitsaanerusoq, una ilaatigut anguniarniarparsi nunani allani aallartitaqarneq aningaasarpassuarnik taakku naleqarput. Atugarissaarneq atortinneqaannassappat apeqqissuunga aningaasat suminngaanniit aaneqarpiartariaqaramik. Tassa oqareernitsitut inuiaqatigiinni aningaasat sulisinneqartut siullermik annertusartariaqarput. Oqaatigereerikkatsitullu aalisarnermut ullumikkut periarfissaasut tamakkiisumik ilisimanngilagut. Aalisagaqassusianik misissuineq sukumiisoq ingerlanneqartuuppat aalisakkatigut aningaasarsiorfissat amerlanerusut pilersinneqarsinnaapput. Taamaasillutik aalisakkat tulaanneqartartut amerlanerit piliinnarnagit kisianni nunatta aamma avammut niueqateqarnermini aalisakkanik avammut niueruteqarnermini isertitassaat aamma naatsorsuutigisariaqarpoq annertunerulertussaasut. Ja, pinngitsoorani kisianni taanna ukiuni arlertuni immaqa ingerlasinnaavoq misissuineq allallu tunisassiorniarnermut, massakkut iliuuseqartoqartariaqarpoq. Qanoruna iliuuseqartoqartariaqartoq? Tassa inuit sulilersinneqarnissaat oqaatigineqareersutut. Uninngatinnagit aningaasarsiortunngorlugit sulisinneqartariaqarput. Inatsisiliorniarpasi aatsitassarsiornermut, tassaniuna kalaallinut tulluartumik, tassaniuna suna pigissi? Inatsisiliorneq nunatta tamakkiisumik oqartussaaffiginikuuaa aatsitassat eqqarsaatigalugit 2009-miit. Allaassutigivaat uani avataaniit sulisut atorlugit sulisoqartarneq qiviaannarutsigu massakkut sulianik annertuunik inatsimmi pisinnaatitaaffinngorpoq nunami allamiut sulisartut kattuffissuit allaninngaanneersut nunatsinni sulisoqartussat isumaqatiginniussinnaanerat nunatsinniittussaanngitsutut naalakkersuisuusut maannakkut akuersissutigivaat. Taannalu uagut Siumuminngaanniit uparuartukkatta ilagisaasa, immaqa annerit oqaatigisinnaavarput. Qanoq isillunimi nunatsinni sulisartut atugarisaat akissarsiaat illersorsinnaavagut, nunani allaninngaanneersut kattuffissuit naalakkersuisuninngaanniit toqqaannartumik isumaqatiginniarfigineqartassappata imminut ataqatigiinngilaq taanna. Utoqqalinersiallit aaqqiissuteqarfigeqqinniarlugit aamma oqarpusi. Ila ukioqassaaq taakku utoqqalinersiutillit qineqqusaarutigineqalerput. Uaniuna qanoq iliorniarisi iluatsinniarisi, Lars Emil Johansen? Tassa aningaasat isertitat inuiaqatigiinni amersartariaqarput. Taanna isumaqarpunga erseqqilluinnartumik oqaatigisara maannamut oqaluuserivallaarpagut, ilaatigut oqartoqarsinnaavoq immaqa pukusutsigut kumoorsaannguarluta oqaluuseravugut immaqa aningaasarpassuit uani pisinnaavoq aalajangerutta. Suleqatigiikkutta partiimut ataasiakkaanut suliassiissutiginerup Kalaallit Nunaata siunissaa. Aatsitassarsiorfiit tallimat, aatsitassarsiorfiit sisamat. Taava uuliasiorfik ataaseq pilersissinnaagutsigu, taava nunatta siunissaa isumannaannerusoq. anguniarsinnaavarput, aamma utoqqalinersiutit eqqarsaatigalugu, aamma allatigut, aamma illussaqarneranut eqqarsaatigalugu, kisianni aalajangertariaqalerpugut, maannamut soorlu alloriarnaveeqqasugut, soorlu aalajangernissaq qunugileqqagipput, aalajangernissaq qunugiinnarutsigu siunissarput taartorujussuanngorsinnaavoq. Aamma pitsanngorsaanissamut aningaasaqarnavianngilaq tamanut matuersaataavoq nunatta pisuussutaata atornissaat. Kisianni aningaasaliissutissanik nassaareersimanngikkussi assut qineqqusaarutaannaanngillat. Naamik, isumaqarpunga taanna erseqqissumik oqaatigeriaqqissinnaallugu ila isertitassat taakkua maannamut qulakkeerneqanngippata, aallartittoqanngippat, aatsitassarsiornermi oqartoqanngippat, aap, aallartippugut, taava isertitassat takkunnissaat utaqqiuarsinnaavarput. Maannakkut aalajangerutta, taava siunissaq qaamanerulissaaq aningaasatigut aamma pilersornissatsinnut aamma iliuutsigut assigiinngitsutigut. Qineqqusaarutaannaanngilaq, una oqaatigerusuppara partiinut ataasiakkaanut Kalaallit Nunaata siunissaa akisussaaffinngortinneqarsinnaanngilaq. Suleqatigiinneq anginerulertariaqarpoq, aallartittariaqarpugut, kia kina suna ataqqinaatigissaneraa aarleqqutigivallaarunnaarlugu. Aleqa Hammond. Siumuminngaanniit utoqqaat pillugu qineqqusaarutaannaanngisaannarpoq. Kingullermik uagut naalakkersuisooqatigiinnitsinni 2007-imi utoqqalinersiuteqartortarput aaqqissuussivinngeqqippagut 100 million koruuninik aallerluta akitsuutitigut aallerpugut immikkut utoqqarnut tutsinneqartussat, tassalu imigassakkut, tupakkut, sioraasakkullu. Tassuunaqquullugu toqqaannartumik taakku akitsuutinik isertinneqartussat utoqqartatsinnut atortussaavagut. Akeqarmat inuiaqatigiinni allannguinissaq. Taannalu akissaat sikkuereerlugu aaqqissuusseqqippugut, oqaasiinnaanngilaq. Meeqqat atuarfiat tikeriarutsigu, meeqqat atuarfianninngaanniit anisartut affaat ilinniagaqaqqinneq ajorput. Qanoq tamanna ilissi anguniarpisiuk tassa suliffiit imminullu pilersorsinnaaneq, pilersinneqassappat, ilinniarsimasut avaqqunneqarsinnaanngillat. Ilinniarsimasut amerlanerulernissaat qanoq ilissi anguniarniarpisiuk, Vittus Qujaukitsoq? Ilumoorputit meeqqat atuarfianniit maanaannaq ilinniaqqinnatik unittoortartut amerlapput. Taakkua piareersarfiit aqqutigalugit inuusuttut akunnattumik ukioqartut 17-iniit 25 tungaanut ukiullit immikkut iliuuseqarfiginissaannut aningaasaliissuteqartoqartariaqarpoq. Ila massakkut immikkut ittumik suliffissaaleqisunut sulilersitseqqinniarluni aningaasaliissutaasimasut kingumut qiviarutsigu ukiuni kingullerni naammaginanngilluinnarput. Suliffissaaleqineq qiviaannarutsigu suna peqqutigalugu suliffissaaleqisoqarnera qiviarutsigu taakku suliffeqanngitsut 5400 qaavisigut inuusuttut 500 allaat pallillugu amerlassuseqartut taakku ilinnialeqqinnissaannut aqqutissat ersarissumik iliuuseqarfigineqartariaqarput. Piareersarfinni inuusuttunut tunngasunik sammiveqartunik ilinnialersitseqqinniassagutta inuusuttut qaffasinnerusumik ilinniagaqalernissaannut atuagarsornikkut akunnattoorfeqartarput amerlasuut oqaatsitigut taavalu atuagarsornikkut assigiinngitsunik aamma sammisanik piginnaasaat naammaginarneq ajorlutik, taannalu peqqutigalugu ilinniarfinnut qaffasinnerusunut ingerlariaqqinnissaagaluannut aporfiujuarluni. Taamaattumik immikkut iliuuseqarfiginissaannut nassuerutigeqqaartariaqarparput piareersarfiit aqqutigalugit inuusuttut katataaginnassanngippata taakkununnga immikkut iliuuseqarluta. Uani piareersarfiit immaqa pisariaqassanngikkaluarpoq meeqqat atuarfiat ajunnginnerusuuppat. Meeqqat atuarfiat arlaatigut taanna qinerneqassannginnami tassani? Tassa atuarfitsialak ukiuni qulit sinnerlugit kingullerni ingerlasimasoq pitsaaquterpassuaqarpoq. Taamanikkut siunertaavoq meeqqat imminnut tatigisut taavalu piginnaasaqartut inuiaqatigiinni akuulernissaminnut piginnaanngorsarsimasut atuarfitsialami pilersinneqarami. Ilinniartut ilinniartitsisullu akornanni suleqatigiinneq angerlarsimaffiup angajoqqaat atuarfiullu akornanni suleqatigiinneri taakku iluatinnaatigai atuarfitsialammi massakkut aaqqissuussimanitsinni. Taamaattumik qineqqusaarnitsinni oqarpugut atuarfitsialammi torrallassimasagut taakku ineriartorteqqillugit meeqqat siunissami pisariaqartinneqalerumaartussanik taakkartorneqareersunut piginnaanngorsartariaqarpagut takorluuilersillugit siunissami nunarput naalagaaffinngussappat sunngussuunga. Ila paasisariaqarpaa meeqqap akisussaaffik qanoq annertutigisoq aamma inersimasunngorneq tigusussaallugu. Tassani nunaminut pilersueqataassalluni. Qanoq ililluni paasissagamiuk? Perorsaanikkut. Naalakkersuisoq una procentimik ataatsimik akileraarutimik appaanerat, ilissi iluarinngittarnikuuarsi. Naatsunnguamik, nassuiarsinnaaviuk sooruna Aleqa Hammond? Naalakkersuisooqatigiit 1 procentimik akileraarutitigut appaanermini tunngavilersuutigivaat innuttaasunnguit sulerusunnerulerniassammata. Massa inuiaqatigiinni ullut tamaat suliffissaaleqisut qaffakkiartortut. Taama ataqatigiinngitsigisumik naalakkersuinik sunnerfeqartoqarsinnaanngilaq. Uagut nammineerluta tusarsimanngilagut innuttaasunik suliumanngitsunik skat 1 procentimik akisugigamikku, annertugigamikku. Aamma qanoq isumaqarpugut maannakkut inuiaqatigiinni skatteprocenti appanngikkaluarlugu suliffissaqarunik kissaatiginerugaat 1 procentimik appaanerminngaanniit. Aamma isumaqanngilagut pingaarnersiuineq ima torrallataatigisoq ukiut taanna qinersisussanngorluta skat 1 procentimik apparnera. Qineqqusaarutaannartoq taasariaqarpoq. Inuiaqatigiinni suliffissamik pingaarnertut inuiaqatigiinni suliffissaqarnissaanut sulineq pingaartinneqanngippat innuttaasut skattettavut amerligaluttuinnassapput. Skatti appartaqattaaraluarukkaluunniit qassit procentersuarmik suliffissanik pilersitsinngikkuit iluaqutaanngilaq. Taava imaappa ilissi skatti qaffatseqqinniarisi? Naamik, isumaqarpugut inuiaqatigiinni qaffaasaqattaarneq, appaasaqattaarneq ila iluarisaannarminni ingerlatsineq naammanngilaq. Pingaarnerpaajuvoq innuttaasut inuiaqatigiinni akileraarutitigut artukkerneqannginnissaat taanna siunnerfiusuaannassaaq. Aammalu kikkulluunniit innuttaasut ullut tamarmik suliffeqarlutik imminut pilersorsinnaassuseqarnera suliassaasariaqarpoq, pingaarnerpaaq nuimanerpaaq kikkunnulluunniit naalakkersuisuusuni. Pilersugassavut sanngiinnerpaattatsinnik pitsaanerpaamik atugaqassaarnermik nassataqartitsiniarutta. Kivitsisuusussaasugut uagut sapinngisamik amerlanaarluta suliassaqartinneqarnissarput qulakkeerneqartariaqarpoq, soorlu oqaatigereerikkatsitut. Aatsitassarsiorfitsigut isertitavut aallaavigalugu inuiaqatigiinni atugaqassaarneq eqqunneqassaaq. Aningaasameerneq sipaarfigeqattaarusaarneq immitsinnut aningaasaataanni aningaasaataanni nuussuineq politikkiunngilaq. Aaqqiigallarneruinnaavoq. Pingaarnerpaarlu tassaavoq inuiaqatigiit aningaasatigut imminut napatittut aatsaat pilersikkutsigu atugaqassaarneq aatsaat oqaluuserissavarput. Aammali periarfissatsiaq pingaarnerpaaq nuimanerpaaq pigisarput innuttaasut pigisaata akitsuuserneqarneratigut isertitassat pataajaannerpaat massakkut isigineqarsinnaasut taannaavoq. Nunatta aningaasartuutigisartagaasa pingajorarterup tassa 1,2 milliard koruunit peqqinnissaqarfimmut atorneqartarput. Ilaatigut tassani aningaasanik sipaarniarluni iliaannakortumik akiliisalernissaq ilissi arlaatigut suliniutigisinnaavisiuk, Lars Emil Johansen? Uanga isumaqarpunga peqqinnissaq sullinneqarneq akiliuteqarfigisassallugu tulluanngitsoq inuiaqatigiinni uagutsilu ittunut. Isumaqarpunga nammineq iliuuseqarfigisinnaasat pingaarnersaat uaniippoq peqqissutsitsinnut akisussaanerput. Taanna annerusumik aallutilerutsigu ila peqqinnissami aseruisunut, inuup peqqinnerani aseruisunik, imigassamik, tupamik, ikiaroornartumik, allanillu atuineq akiorniarutsigu. Taava aamma puallarpallaartarnerput taanna akiorniarutsigu. Taava inuusaatsimi tunngaveqartumik peqqiilliuutit ikilisorujussuarsinnaavugut, taamaalilluni aamma peqqinnissami aningaasartuutit ikilisorujussuarsinnaallugit. Ataqatigiipput suut tamarmik, iliuutsigut, nammineq iliuutsigut aammalu inuiaqatigiinni ingerlatsinerput. Soorlu 1 milliardimik amigaateqarneratigaluta akileraarutigu appaanerput. Taanna imminut ataqatigiinngilaq. Qanorluunniit Naalakkersuisut ataqatigiit taagorneqaraluarunik. Imminut ataqatigiittumik iliortariaqarpugut ila akileraarutigu appaaneq aalisartullu 1500 kroneqartut aatsaat aalisariarsinnaaneranik oqarneq. Aamma taanna peqqinnanngilaq, aamma peqqissutsikkut peqqissumik inuusaatsimut aqqutissiuussinngilaq. Isumaqarpunga iliuutsigut imminut ataqatigiinnerusariaqartut naapertuunnerusumik aaqqissuussariaqartugut. Nunaqarfiit tikikkutsigit Aleqa Hammond, nunaqarfiit napatinniarlugit millionerpassuarnut ilaatigut nunarput akiliisarput ukiumut. Nunaqarfiit napatiinnarneqassappat? Soorunami. Qanoq aamma oqallinneq peqataaffigilernavianngilarput uagut Siumuminngaanniit apeqqut taama ittut. Apeqqutit taama ittut, nunaqarfiit atatsiinnassavammut apeqqutit. Soorunami uagut inuiaqatigiit kalaallit aaqqissugaanitsinni inooriaasitsinni imaappoq. Uagut taamatut inooriaaseqarpugut, tassa silarsuarput nunatsinni. Qanorluunniit kisitsisit allanngortinniarsaralugit allamik inuit nuuttaarnissaannik politikkeqarnermik ingerlatsisoqaraluarpat Siumup tamanna peqataaffigissanngilara. Inuup inuunera, suminnga najugaqarusussuseqarnera, kisitsisiinnaq aallaavigalugu, imminut akilersinnaassuseqarnissaq kisianni siunertaralugu politikkeqarfigineqassanngitsoq. Taava ineriartortinniarpasigit taakkua? Soorunami, innuttaasut tamarmik nunatsinni assigiimmik pisinnaatitaaffeqarput. Naligiimmik landskarsimik akileraartussaatitaaffeqarput. Aamma pisussaaffigineqarput, naalakkersuimmi suminnit naligiimmik periarfissinneqartumik aqqutissiuunneqarnissaminnik. 40 minutsit uani nikorfanitsinni assigiinngitsorpassuarnik neriorsuuteqarpusi tassa aatsitassarsiorneq kisiat isumalluusiullugu. Piviusorsiorpa taamanna neriorsuuteqarneq? Aatsitassarsiorneq kisiat neriorsuutiginngilarput. Erseqqissaatigeqqissuarput tusanngitsoorsimaqqinagakku. Aalisarneq, eqqarsaatigaarsi kisianni taanna 200 sømil iluani aalisarneq. Taassumalu aamma pisatsinnik, pisassarititaasutsinnik, nalitusarneqarneq, annertusarneqassasut nunatsinni siunnerfigaarput. Aappaattut. Aatsitassat nunatsinninngaanniit annissorneqartussat, tamarmik pinngitsooratik, ulloq siullerminngaanniit akitsuuserneqartariaqarput, piginnittut kalaallit inuiaat pissarsiassaat qulakkeerneqaqqaartussaammat. Pingajuattut nunatsinni takornariaqarnikkut inuussutissarsiutigineqarnera ullumikkut suli annertusarneqartariaqarpoq nukittorsarneqarluni. Aatsaat taama atugarissaartigaagut, tusaamaneqartigaagut, tamannalu atorluagassaavoq tuniniagassaq pitsassuaq. Taakkua pingasut pingaarnerpaatut inuiaqatigiinni inuussutissarsiutigeqqullugit Siumumi Inatsisartuni sassarpugut. Tamannalu inuiaqatigiit kissaatigippassuk tunilioqatserusukkunitigut akitsuutitigullu atugarissaarneq eqqunneqarnissaa kissaatigunikku Siumumi taasissapput. Suna akitsuutitigut soorlu? Uani royalties aatsitassaatitta akitsuuserneqarnissaat uagut siunnerfigaarput. Taava uagut suleqatigiinnissamut tunngasumut saakkutta IA-kkunninngaanniit qanittunngoorneqarpallaannginnersoq ilaatigut soorlu Ilimmarfimmi marluullusi Aleqa Hammondip Kuupik V. Kleistilu apeqqaarsaarfigineqarmata arlaatigut erserpoq. Misissuinerallu takutippaa Atassut partiit inuillu suleqatigineritigut naalakkersuisunngortitsisinnaassusi. Tamanna pisinnaava, Lars Emil? Soorunami qinersinerup inerneraata periarfissaatitaa atorlugit naalakkersuisuni pilersitsissapput siulittaasorput. Ima taavalu partiit siulittaasuat allat isumaqatiginninniassapput. Uanga isumaqaraluarpunga maannakkut killiffippoq inuiaqatigiinni suliassat angisoorujussuit tikinneranni. Aalajangerneq ajuleqqalersoorsimanerup aatsitassarsiornerup aallartinnissaa eqqarsaatigalugu tikinnerani suliassat angisoorsuit aallartinniarneranni. Taava partiit angisuut suleqatigiittariaqaraluartut inuiaqatigiit siunissaat pingaartillugu sulissagutta. Tassa Siumut Inuit Ataqatigiillu. Kisianni soorunami piumanngitsut qiteqatigineqarsinnaanngillat. Kisianni taava uani soorlu piumanngippata, taava soorunami periarfissamik allamik nassaarniartariaqarpugut. Taava allanik periarfissaqarpat Siumut qularinngilara aamma allanik suleqatissarsiussaq. Kisianni uani suliassanik angisuunut inatsimmi taaseqataanngilasiluunniit, tassa taanna suleqataarusunnermik taasarsi. Tassami suleqataarusunneq uaniinngilaq ukua naalakkiutaat akueriinnassallugu. Uagut suliassanut angisuunut inatsit oqanngilagut taamaattumik inatseqassanngitsoq. Oqartugut inatsit toqornerusumik suliarineqartariaqarpoq. Aamma inuiaqatigiinnut allanngortitsorissaarujussuartut taagaanni. Taava inuiaqatigiinnut ammanerusumik oqaluuserineqartariaqarpoq. Inuiaqatigiit aperineqartariaqarput isumaqataavisi imaattumik suliassanut angisuunut inatsisiliorutta. Inuiaqatigiit uagut aperineqanngilagut. Taamaattumik isumaqarpunga partiit angisuut suleqatigiinnissaannut taanna aporfiusariaqanngitsoq, partiit angisuut imminut nassaarisinnaagunik aamma inuiaqatigiit aperisinnaavaat suleqatigiinnermi imaattumut peqataarusuppisi. Kisianni aatsaannguaq soorlu tassami oqarputit massakkut aalajangertariaqarpugut, ukiut kingulliit qiviarutsigu aalajangeeqataanissamut inuiaqatigiinnut pingaarutilissuarmut taaseqataanngilasi, tassa taanna nunatta siunissaa annaanniarlugu ilaatigut immaqa nuannerpallaanngitsumik aalajangertarneq Siumumiit peqataaffigisinnaavisiuk, Aleqa Hammond? Siullermik naalakkersuisooqatigiit ukiuni sisamanngungajattuni suleriussaat innuttaasunik akuutitsinnginnerujorujussuaq uagut naaggaarparput. Aamma suliniutinik angisoorsuarnik inatsisip suliarinerani, aalisarnermullu inatsisip suliarinerani, innuttaasut qulaatigiinnarlugit tusarniutigineqaqqaarsimanngitsorluunniit suliakkiutigeriaasiat uagut naaggaarparput. Siumut uagut ilisarnaatigaarput innuttavut, innuttaasut tusaallugit sulisaratta. Aamma isumaqarpugut suliniutinik angisoorsuarnik taama pingaaruteqartigisunut inuiaqatigiit eqqarsaatariaatsitsinnik kalluaasussaq, aningaasarsiorfitsinnik kalluaasussaq, siunissami inuussutissarsiornitsinnik kalluaasussaq, ima pingaaruteqartigisoq isigisarput naapertorlugu, innuttaasunut oqallisigineqartariaqarpoq Avanersuarmi, Tunumi, Kujataani, avannaani tamanna nunatsinni taakkua pillugit inatsisiliortussaagamik taakkua sunniuteqataaffigisussaammagit. Kisianni Naalakkersuisut tuaviinnaq suleriusaa akuersaanngilarput, itisilikkamik misissueqqissaarnissamut tunngatillugu piffissaqarumagatta, suliaq naammassisutut isiginnginnatsigu akuersaarnagulu itigartitsinngilagut. Taasivugut, kisianni akuersaarnatalu aammalu itigartinnagu. Misigisimagaat suliaq naammasseqqianngitsoq. Una naallugu Facebookimi saannginnitsinni apeqqutigipallalaassuara Partii Inuit Atassullu suleqatigeriarsinnaavisiuk naalakkersuisunngortitsissagussi Aappi Naaggaluut? Siumup ilisarnaatigaa kikkunnut tamanut suleqatigiissinnaanissamut ammasuarmat. Aamma isumaqatiginninniarnermi Siumup anguniagaanut, Siumut siuttuussappat isumaqatiginninniarnermi. Siumup anguniagaanut qanoq peqataarusutsigippat royalty eqqunneqarnissaanut aammalu inuiaqatigiinni suliffissaaleqinerup akiorniarlugu suleqataarusussaqarpata Siumut tikilluaqquai. Taava Facebookimut apeqqutinik saassugut. Frederik Grønvold ima aperivoq Facebookimi. Facebookimi Kenneth Rasmussenip qineqqusaarutigisaa issuarpara. Aatsitassaatigut nammineerluta tunisassiarigutsigit iluanaarutissarput annerugaassaaq. Kinami oqarmat sapertugut. Inuiaat pissutissaqarpugut Siumut ingerlaqatigiinnissatsinnut. Assut isumaqatiginaraluarpoq kisianni piviusorsiorpa aningaasaqarnitta massakkut inissisimanera tunngavigalugu Siumut qanoq isumaqarpa, Vittus Qujaukitsoq? Soorunami pissutissaqarpugut nalilersullissallugu apeqqut taama pingaaruteqartigisoq. Nunat assigiinngitsut qiviarukkit Danmarkimi uuliasiornermi gassimillu suliffeqarfissuaq naalagaaffiup pigisaa Dongi pilersinneqarnikuuvoq. Norgemi uuliasiornermi Statoili naalagaaffiup pigisaanik pilersinneqarnikuuvoq. Ila nunani assigiinngitsorpassuarni nunap namminerisamik aningaasarsiornikkut ineriartortitsinissaminut toqqammavissamik pitsaanerpaamik iliuuseqartarput nammineq isertitassat amerlanerpaat qulakkeerniarlugit aatsitassarsiornikkut ingerlatseqatigiiffimmi pilersitsinikkut. Soorunami aamma siunissami periarfissat taamaattut qissimittariaqarpugut. Pissutissaqarpugut aamma aatsitassat taamak piumaneqartut silarsuarmioqatitsinni amerlatigitillugit nunatta nammineq aningaasarsiornermi suliffinnillu pilersitsiortornermi nunatta naalagaaffittut nammineq pigisaminik aatsitassarsiorfeqarnissaa pissusissamisuuinnarpoq. Qanoq aningaasalersorneqarsinnaava? Ila takornartaanngilaq aningaasameertoqarpat, aningaasat nalunagu ukiuni aggersuni isertinneqarumaartussat qularutiginngikkutsigit taarsiassarsinikkut aningaasalersorneqarsinnaavoq taamaattoq. Taava Facebookimi apeqqutit tulliani tassa Thomas Nielsen apeqqutigerusuppara Aleqa Hammond Facebookimi saqqummiuttarnikuusani aalisakkat qallorneqartut killeerutissasut tamanna ilumoorunneraa paaserusunnaq ataasiaranimi allattarnikuummat aalisartut sinerissap qanittuani uneqattaanngitsumik aalisalissasut nammineq siuttunngorunik. Ja, siullermik, kialluunniit pisuussutitsinni atuinitsinni killeqanngitsumik aalisaannarniaritsumik oqariartorsinnaanngilaq. Oqariartuutigisartagaralu unaavoq. Isumaqarpugut aalisartut nunatsinni pisassaqarneranut tunngatillugu ukiut tamaasa killilersuilluni qaammat una aalisassuusi, qaammatit marluk una aalisassuusi, qaammatit pisut aalisassuusi, unikkallassuusi, aallarteqqissuusi, taava pisassasut piiarneqassapput, apeqqutaassaaq siorna qanoq pisaqarsimatiginersusi, napparsimasimasusiluunniit aallaavigalugu. Nalaattornerinnaavallaaqaaq, inuussutissarsiutit pingaarnersaat nunatsinni taamani atugasaqartitsinissaanut siunnerfeqarneq. Siumumi isumaqarpugut nunatsinni aalisarfiusinnaasut 200 sømilegrænse iluani økonomisk zoneqarpugut, tassalu taanna aningaasarsiorfissat pisinnaatitaaffissat iluani. Aqutsisoqarfiit pingasuinnaat qaleralinniarnermut ingerlatsiffiupput. Avataasiortumik aamma sinerissap qanittuani aalisartortatsinnut atugassiissutigineqartut pisasseeriaaseq eqqarsaatigalugu ullumikkut taama ukioq kaajallallugu suliffiunngilaq. Aamma kialluunniit siunissami sunngorumaarnissaminnut takorluugaqaruni ukiup ilaannaani immaqa suliffeqassuunga, immaqa suliffeqassanngilangami aallaaveqartumik imminut inuuniutissani pilersaarusiorfigisinnaanngilaa. Tamanna aamma uagut naalakkersuinikut ingerlatsisuusugut eqqummaarfigeqqissaartariaqarparput. Aalisarnermut periarfissisut appariartuinnarnissaa siunertaassanngilaq. Siunertaassooq periarfissatta qanoq annertusarsinnaavarput. Aalisarfiit nutaat misileraaffigineqarlutik nalilersorneqarlik. Aalisartut piniartullu ilisimasaasa ukiut tamaasa qallorneqartartut, ukiut tamaasa misilinneqartartut, takuneqartartut, ilanngullutik nalilersuutigineqartunut pillit. Ilisimattussutsikkut aammalu aalisartut atugaat naligiimmik ataqqeqatigiiffiussumi, piginneqatigiiffiussumillu siunnerfigineqartarlik, taanna siunnerfigaarput. Aappaatigullu naggataatigullu isumaqarpunga nunatsinni aalisakkap suliarilluarsimapianngikkaluarluni nunatsinni annissorneqarnera. Pakkersimaarneqartariaqarpoq, nalittusaaneq nunatsinni annertunerusoq eqqunneqartariaqarpoq, suliffissameeratta, suliffisaaleqineq qaffakkaluttuinnarmat nunatsinni aningaasarsiorfiup nalittusaaneq pisariaqartikkatsigu. Taava tullianut ingerlaqqissuunga aamma taanna aalisarnermut tunngassuteqarpoq. Karl Peter Zachariasen, apeqqutigerusuppara aalisarneq eqqarsaatigalugu ullutsinni maanna imaalernikuugami aalisarniaraanni kisianni licensimik akuersissummik qinnuteqaqqaarluni aalisartoqarsinnaavoq. Kiisalu aalisarniaraluit allat qinnuteqarniaraluaraangata itigartitaasarlutik. Taamaattoq qanoq pineqassappat ilaquttaminnik ikiuiniaraluit apeqquteqartoq Lars Emil. Qanoq akissuteqarfigaat? Uanga isumaqarpunga aalisartunut ataqqinninneq ersarisseqqittariaqartoq. Aalisartut akileeqqaartut aatsaat aalisariarsinnaavassimik oqariartorneq aalisartunut ataqqinninnerunngilaq. Aamma aalisartut pisassatigut periarfissaqartinneqarnerat aamma aalisartut suleqatigineqarnerat annertunerusinneqartariaqarpoq. Soorunami biologit suleqatigineqassapput aap, naalakkersuinikkut, ja, taanna piujuartitsinissaq eqqarsaatigalugu biologit saneqqunneqarsinnaanngillat. Kisianni biologit kisiisa taakkulu ilisimasaat misissuinermilu ilernerat kisiisa najoqqutaralugu ingerlatsineq isumaqarpunga tulluanngitsoq. Aamma eqqarsaatigineqartariaqarmat ila aalisarneruna inuppassuit inuussutissarsiutaat aalisakkat kisiisa annaanniagassarinngilagut aamma innuttaasut aamma annaanniagassaragut inuussutissarsiutaat aamma illersugassaraarput. Illersuinerput taanna imatut oqimaaqatigiilertittariaqarparput aalisagaqassutsimut sapinngisamik ajoqutaanngitsumik, artorsiinngitsumik, kisiannili aamma ataqqinnittumik aalisartunut. Maannakkut ingerlatseriaaseq uanga isumaga malillugu aalisartunut ataqqinninnerunngilaq. Aap, taava Michaela Poulsen, apeqqutigerusuppara nunatsinni inuit ajornartorsiortut amerligaluttuinnartut, ilaatigut inuiaqatigiit iluanni ajortuliortarnerit mutitut isigineqartalerneri, atorneqarnerulernerilu, tillinniarnerit persuttaanerit ila ilanngullugit, qanoq ilillugit tamakku akiorneqarsinnaappat kiallu sulissutigerusuppai, Vittus Qujaukitsoq. Tassa tamakkua ajoraluartumik ersiuterpassuit ilagivaat inuiaqatigiit ullumikkut peqqinnanngitsumik killiffeqarnitsinni. Suliffissaaleqineq oqaatigineqareersutut taannaasarpoq assigiinngitsorpassuarnik ajoqutinik pilersitsisuusoq. Aamma akimmiffiuvoq inuup imminut naammagisutut misigisimaneranut ataqqinassusiagaasutullu misigisimaneranut suliffissaaleqineq aallaaviusarpoq. Taamaattumik siuliini oqaatigereekkavut aallaavigalugit suliffissaaleqinerup akiornissaa naalakkersuisunngorumaartussat suliassaasut pingaarnersarisussaavaat. Allatut oqaatigisinnaanngilara pinaveersaartitsineq soorunami ukiunut, meeqqat inuusuttuaqqat inersimassuugaluarpataluunniit pinaveersaartitsineq taanna aqqutissatuaagunarpoq arlaatigut pinerliiniartarnermut, ajortuliortarnermut, aserorterisarnermut sorpassuarnik aallaaveqartumik ajortuliornerit annikillisassappat tassa pinaveersaartitsineq ilaatigut sakkussat ilagigamikku. Erseqqissaatigilaassuara una amerlanerpaat angumeriniarlugit ataasiinnaq akisartussaassammat. Nuka Frederik Møller, qanoq Siumut iliorniarpa utoqqalinersiat aammalu siusinnaartumik pensionit pillugit soorlu Kallerup Innera akitsormat pensioni qaffanngillat aammalu solar olie akitsoraluarmat qaffanngillat aammalu inuussutissat akii qaffammata qaffanngillat, ilissi qanoq iliorniarpisi taakku tungaatigut Aleqa Hammond? Ja, soorlu ippassaanitsiaannannguaq innuttaasut tamarmik tusarpaat ukiut sisamat ingerlanerani inuussutissat akitsoriartornerat 19 procent qaangersimagai. Taassuma namminerisama takutippaa inuuniarneq ullutsinni ilaqutariinnut aammalu pissakitsunut annertunerpaamik sakkortunerpaamillu tuttoq. Taamaallunilu ineqarniarnermut aamma tunngatillugu. Taamani 27 procent angullugu aamma qaffariaateqarluni ukiut sisamat ingerlanerinnaani. Kialluunniit innuttaasut qanorluunniit assoroortigigaluaruni malugisussaavaa. Aammalu pinngitsoornani inuuniarnermini ulluinnarni inuunerani ajorseriaateqartussaavoq. Isumaqarpunga soorlu Vittus Qujaukitsoq oqaatigisaatut pinerliiniarnerit amerlasoorpassuit aamma nassatarivai. Inuit pissameertut ila allatut ajornartumik ajortuliortariaqartut tillinniarnerit ingerlalertorput. Tamannalu pakkersimarniarutsigu. Toqqissisimanartumik inuiaqatigiit atugassaqartitsissagutta. Pilersuisussat amerlanerpaat pilersinneqartariaqarput inuiaqatigiinni. Pilersugassavut ikinnerpaat pitsaanerpaamillu atugassaqartinniarlugit ingerlassuugut. Sulisussat amerlanerpaat sulilersittariaqarpagut. Pilersugassavut ikinnerpaatinniarutsigit. Qaffaasinnaanissatsinnut akissaqarumalluta. Aammalu siunnerfeqarnerusumik innuttaasunik takorluugaqarsinnaaneruniassagatta aningaasarsiorfipput tajaannerusoq qanoq ingerlaffigisinnaavarput. Maannakkumut aqqutissaanngilaq inissisimaffik. Ullut tamaasa tusartakkavut pinerliinerit annertusiartuinnartut, sakkortusiartortut. Aammalu akit qaffakkaluttuinnartut, inuussutigineqarsinnaasut qaffakkaluttuinnartut, saniatigut suliffissaaleqineq qaffakkaluttuinnartoq. Taanna ingerlariaaseq periarfissaanngilaq. Allanngortilluinnaqqissaartariaqarpoq. Suliassaq pingaarnerpaasariaqarpoq naalakkersuisunngortussani. Aap. Innuttaasut suliffeqartinneqarnissaat. Ingerlaqqissagatta, naatsunnguamik akisarsinnaagussi. Jens Larsen ima aperivoq: Suliffissuit nunatta avataani nuunneqarnikut Royal Greenland attatiinnassavisiginngiit naalakkersuisuutitaqalissagaluarussi, Larsimi. Tassa taanna apeqqutigineqarlattaaq, qujanaqaaq massakkut saqqummiunneqarmat. Suliffissuit nunatta avataaniittut una suliaraat ineriikkanik pisiariaannarnik nillataartitsivimmiiginnarlutik tuniniarneqartussanik taakkua nioqqutissiorput. Takorloorsinnaagutsigu soorlu ippassaq ilaata oqarfigigaanga, aqqussua tamaat Europaminngaanniit nillataartitsivimmiiginnavilluni maannartunik piserusunnersuunik Inussissanik. Taava taamaaliorsinnaassaagut, nillataartitsivimmiiginnarlutik tuniniakkat taakku tunisassiarineqarput. Kisianni annertusiarsinnaavugut nunatsinni tunisassiornerup ingerlanneqartup aaqqissuunnissaani. Aalisakkat tunisassiarineqartut annertunerusumik tunisassiarineqarsinnaalersillugit sulisussat ukiut kaajallallugu pissarsiarineqarsinnaappata aasakkut suliffissaaleqineq angigaluartorluunniit aasakkut aalisakkerivinni sulisussat tamatigut pissarsiarineqarsinnaaneq ajorput. Taamatut oqimaaqatigiissinneqartariaqarput taakkua ilaatigut nunatta avataani tunisassiortoqartariaqarpoq. Aammalu nunatsinni tunisassiat annertusarneqarsinnaapput. Taava Carl Terkelsen, Olivine Siorfik ukiuni hunnorujuni piiaaffiusinnaasutut siulittugaq matuneqarpoq, sinneqartoortalissammanngooq. Isukasiani taama pisoqarnissaa aarlerinartoqannginnami, Vittus Qujaukitsoq? Tassa seqiniusaa matuneqarpoq paasisakka malillugit silarsuarmi akit peqqutigalugit. Imminut akilersinnaajunnaarnera peqqutaalluni matuneqarpoq. Isukasianut tunngatillugu pilersaarutit saqqummiunneqarsimasut aallaavigalugit tassa ukiuni 15-ini ingerlasussatut piiaaffik saviminissamik allanillu aatsitassanik piiaaffiusussatut pilersaarutigineqarpoq. Tassuunakkut ila Siumumiit takorluukkavut uagut piviusunngussappata ukiuni 15-ini nunatta qallorneqartut allaat ukiumut 15 millioner tonsit akuiagassat aatsitassat assigiinngitsut nalituunngorsinnaasut nunatsinniit annissorneqartut arlaatigut akitsuusernerisigut aningaasarsiutiginissaannut taamaattumik kissaatigigipput. Takorlooruk ukiuni 15-ini ukiumut 15 millioner tonsi akuiagassaq aatsitassanik assigiinngitsunik akulik piiarneqarpat ullumikkutut akeqanngitsumik annissugassatut naalakkersuisuusut takorloorpaat. Taamaattumik qinersisartut eqqaamasariaqarparsi periarfissat tamakkutut ittut siunissami aningaasarsiornissatsinnut periarfissiisut naaggaarnagit aningaasaq nunatsinnut isertussaq pissarsiariniartariaqaratsigu annertunerpaaq. Tassa imaappa isukasiani taama pisoqarnissaa aarlerinartoqartinngilarsi, aap, naaggaluunniit naammassiniartariaqaliippugut. Qulakkeersinnaagutsigu aningaasatigut isertitassagut aarleqqutissat avatangiisitigut peqqinnissamullu nalimmassaasinnaagutta akuerisinnaasatsinnik taava aap. Tamakkuupput Siumukkut tapeqqarissaarfigineqarnerani angumerisinnaasagut Lars Emil Johansen, Aleqa Hammond, Vittus Qujaukitsorlu, qujanaq takkussinnaagassi. Apeqquteqarnerli tamaanga killinngilaq, tassa 36 16 66-imut akunnerup affaa tulliuttoq apeqquteqarusukkussi sianersinnaavusi. Taakkulu raatiukkut unnuup ingerlanerani sammineqassapput. Aqagu Atassut apeqqarissaarfigineqassaaq. Taakkununnga apeqqutissaqarussi Facebookimi quppernitsinnut facebook.com titarnikipungasoq qinersinermut iserlusi apeqquteqarsinnaavusi. Unnummut qujanaq, unnussiorluarisi.